Hola chicos, ¿no les pasa como de que cuando intentas prender tu PC, como que hace como un ruido como medio extraño? Miren, ¿Otra vez prendiste esa computadora? Ya es muy noche, nomás no me dejas dormir. Siempre es lo mismo contigo. Ya apágala de una vez y vente a acostar. ¿será normal o solo es la mía?